Í dæmi 401 er okkur gefið upp að fyrirverandi veiðiköttur sem er að fara að reyna að veiða sér mjús, líkurnar á að það heppnist hjá honum er ekki bara nema 0,05 eða 5%. Og einn dag sér hann 10 mýs og hver er líkurnar á að hann veiði að minnsta kosti eina þeirra. Verðum að hafa í huga hér að heildarlíkur allra niðurstaða hjá honum, til dæmis að hann veiði 0 eða 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10 samtals er alltaf 100%. Þannig að einfaldasta leiðin í þessu dæmi er að byrja á því að finna líkurnar á að hann veiði enga. Skulum gera það. Sem sagt að kötturinn veiði enga mús í 10 tilraunum, þar sem að líkurnar í hvert skipti eru 5% eða 0,05. Og setjum þá 0 hér. Við verðum þó að athuga að þetta er alls ekki rétt svar. Af því að þetta eru niðurstöðurnar þegar við erum að finna líkurnar á því að veiði enga mús, en spurt er líkurnar á að hann veiði eina eða fleiri. Sem sagt eina og alveg upp í 10 mýs. En eins og ég sagði áður, þá eru heildarlíkurnar 100%. Ef við byrjum á að setja þær hérna fyrir framan, 1 myndi þá standa fyrir 100% líkum, en drögum líkurnar af, líkurnar bak við það að veiða enga mús, þá standa eftir líkurnar 40,13% á því að hann veiði eina eða fleiri.